Talafatu talafo ili nei fo ia so tofiu si mail faafonga, talala Radio Samoa mo le nei tai au. Ua Gaoia e Saina le kiwi fruit aulo po le SunGold a New Sila. O le utau mawhaila Sisbury a New Sila, le umia umaya te tau o le SunGold. E tau fia le toto ina e Saina o lana SunGold. E o atu ile lima afe, lima se lau eka o SunGold wa toto fa solitu la fono nei toto no Saina. Ma o se faatoʻaga tele lea, pe a faatusa i lenā o le ono afe lima se lau eka o loo toto i totonu a Niusila. O saina o le maketi au pito i te lele o lo auina atu iai le kiwi fruit aulo lenei a Niusila. Ma ua tapena i le Sisbury, e sui le stika o loo faapipii i lunga o kiwi fruit faasolitu la fono a Saina. Peitai, ele o le aufai faatoʻaga uma i Niusila le o loo faatau atu o latou kiwi fruit ia Sisbury o fiafia i lenei faaiʻuga. Ma o le aso muamua iuni le o le a faapalotaina ai. Tala le tio New Sila, aloaia Carol Ward o le Sisbury, o lo tau ma whaineia whaatala noa le maketi i Saina, a toa ma se fesosoani le malo. O le toto whaanana e Saina o kiwi fruit aulo New Sila, o se awa noa mo le maketi i Saina e sele ai, i le tausanga a toa mai le nei o loa, ma whaatau watu whaavau malo, whaatusa le ia New Sila, e fua i le fuata. O le SunGold, wa silia ma le lima se fulu mo na tupu atu no uo o atu iai, ma o se tasi le nei o loa e le i mawhai e tapu o le Koviti le amatanga o le tausanga tā aluai, na tau fia le awina atu i atu no i whafo. Ua tatala ina nei le nofoaga I Otara mo le whai o tui o le Koviti, I le mai ai o vai aso o tapena, le aso na nafi lea na tatala aloa ia ma Faapaia ai le nofoaga tuai, sa iei le whale tūsi le matata ese manukau, le o iei le matata ese Otara. Saunoanga au tua le whaipula o Panmiwa o Tahu, Jenny Salesa, na ia whaamatala ina i le nofoaga fou mo tui Otara, e mo le nuu o mai whaatasi umai, ma ua toe whawhangu ai le soifuanga na tupungani ai tangata Pasifika, o le anga I le nofoaga e tasi mo tuinga. O le nofoaga fou le nei mo tui o le Koviti o lo I lalo pūlenga le South Seas Healthcare, po le vaenga o pito I toa te le tangata Pasifika o lo o anga I I Otara. Ma e le tau mate o se tasi le nei o nofoaga o le APC mo le whaingo tui o le Koviti. O le aso tuuna I nei le ulua I faamoemoe wa whaia mo le komiuniti ma saili seleni ai awale Kolisi o Samoa. I se pepo whaamtalanga o lo whailoa o se awa noa I le ngata e mawai le whaamalostino, fia whaatasi, ai maise o le saili ngā seleni. Tolu tesima le 8 kilomita le wakafoni o le awhai I Otara Park, ma o le aiai ma whailonga mo I lato o le Asava Valley. O le a whailo fo I le aso le atoanga o fesosoani tupe, o le atau a aoina mo le Kolisi o Samoa. O le nei aso mo le community, o se ulua I taimi le nei watu uwhaatasia I tama mateine tuai o le Kolisi o Samoa. Fitu cases fou faamaonia o le Koviti to tono le atunuu whailua mai e le soifua maloloina. I se pepo whaamtalanga o nei cases umalo o faanofoesea, ma e le eisa I tu o le community. O le toa ono le toa fitu wa faamaonia siaki, o I latou whaato atau nuu mai le aso ngafua o le vaiaso le nei mai initia, ma o le whai unga leo ulua I siaki na whaia I le toa aitau nuu. O le isi tangata I toa tasi na whai malanga mai Amerika ma tau nui au kilani le aso lua o mati. Ma o se tasi e vāwala lata so o tanga ma se tasi re toa se fulu ma le fitu, le ana mua I ripotia mai le aso lua. O le ua ato ai le tolus fulvalu aso, e o mai le aso na nafi, ta alua na leto I nisi cases I tu e le community. E se mai le whai numero cases faamaonia, whailua mai foi ele mtanga luenga o tāpu ni alo I nei le cluster po le kulupo tangata, na afia I le toi foi mai o le Koviti le ana maua le masino Februari, e ui e o mai lava I le so, e le o mai loa po fea tonu le ana pepesi mai ai, ma whanau mai ai le se fulu lima community cases. Tala muli le nei tae au, e le I manuia ngā luenga lavia ina tau mawhai atu I le pepe na Maliu I le whale o lo whaongaina, mo le emergency housing. O le pepe wa umalo na ola, o lo ono nofo ai mo na mātua I le whale le nei Manor Street I le o ngā tutono o Wellingtone. Ma I reporti le staff, ua whaamoni ai e Mari Edrich o le City Mission o le ana wala au atu le tina o lea pepe ananafi e mo o mia le fesosoani o tūlanga whaale tonu lana pepe. Taunu atu le au whai ngā luenga watuai. Faamaonia mai ai fo'i ele matanga luenga le social development, le olo tawala mai ai fesosoani ale malo I le totongi no emergency housing. O le ua fesota I atu I mātua whaanoa noa, whaatasi maisi a lata utangata o lo whaonga ina le ano fuanga mo emergency housing. O lo whaanga solo so inga ale ofiso leo I le Maliu faafuasei o lea pepe. Talafonala Radio Samoa, manuia le nei tai au.